Bang Ferry, silakan makan. Makanlah kamu sebelum kamu dimakankan. Makanlah sebanyak-banyaknya. Apo lagu, Bang? Wak Saleh. Itu bacarito tantang tukang urut. Ha. Iko bukan Wak Saleh, Bang, tapi Wak Salah. Hei. Yo, bersama Dian Mose. Bukan Wak Saleh, tapi Wak Toleh. Wak Saleh, Wak Saleh, Wak Saleh, si dukun urut. Wak Saleh, Wak Saleh, Wak Saleh, si dukun urut. Banyak orang datang berobat padonyo, macam-macam panyakik dio sembuhkan. Ilmu hitam dan putih dio gabungkan. Wak Saleh, Wak Saleh, Wak Saleh, pandai ilmunyo. Wak Saleh, Wak Saleh, Wak Saleh, Wak Saleh, pandai ilmunyo. Digoyang, hei, lah pinggul, eh. Biar sehat pinggulnyo. Iyo. Ndak payah baurut lagi. Ha. Hei, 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 hei. Asik. Ado jando mudo barobat padonyo, tapi Wak Saleh dak mau urutnyo. Apo keno, Bang? Apo urutnyo? Ado jando mudo barobat padonyo, tapi Wak Saleh dak mau urutnyo. Katuju tiok doso, maganglah batino. Katonyo badoso, maganglah batino. Wak Saleh, Wak Saleh, Wak Saleh, kuat imannyo. Iyo, Dila. Wak Saleh, Wak Saleh, Wak Saleh, dak suko magang batino. Wah, lain samo Wak Saleh. Kalau yang dulu, yo. Kau berapa kali baurut samo Wak Saleh? Berarti Wak Saleh. Baru sekali, ya. Wak Saleh kini ko lah tobat. Lah tobat, yo. Kalau besok, kalau nak berobat, jangan samo Wak Saleh lagi, ya. Samo Wak Jamiah, Wak Jamilah, Wak Melah, yang bawa batino, weh. Kalau Wak Sanuri, jangan. Apo lah, Bang? Nyo jantan, weh. Oh. Ado jando mudo barobat padonyo, ruponyo Wak Saleh dak mau urutnyo. Itu, Wak. Dak mau lagi Wak Saleh urut batino. Takut salah urut. Ado jando mudo barobat padonyo, ruponyo Wak Saleh dak mau urutnyo. Katonyo badoso, maganglah batino. Katonyo badoso, maganglah batino. Wak Saleh, Wak Saleh, Wak Saleh, kuat imannyo. Wak Saleh, Wak Saleh, Wak Saleh, dak mau lagi. barubah kini. Mudah-mudahan imannyo kuat, Bang. Yo. Awak takut iman kuatnyo Imron nan kuat, Bang. Itu nan bahayo. Imron, Imin, ah, ngeri. Kalau Wak Saleh lah tobat, Bang. Ya. Yang kumat Wak Toleh. Wak Toleh tu lah tobat dari dulu. Ya.